Selamat datang di channel Herbal Pasundan. Jangan lupa untuk klik like, komen, share, dan subscribe. Dan jangan lupa klik juga loncengnya untuk mendapatkan informasi menarik lainnya. Berhasil sembuh dengan KNC Jelly Gamat. Berikut kesaksiannya. Nama: Nizar, umur 9 tahun. Keluhan: batuk dan muntah. Sejak kecil saya selalu batuk dan muntah tiap kali makan makanan yang gurih dan juga minum es. Mama sudah membawa berobat saya ke dokter juga spesialis, tapi obat hanya menyembuhkan sementara. Setelah membuka Google, Mama menemukan obat herbal KNC. Alhamdulillah, baru 1 botol sudah ada perubahan. Aku tidak batuk muntah lagi walaupun aku sering jajan sembarangan di sekolah. Sekarang Mama sering pesan KNC untuk menjaga daya tahan tubuhku. Dan sekarang sudah habis beberapa botol. Terima kasih ya Allah, terima kasih KNC Jelly Gamat. Nah, itulah kesaksian dari konsumen kami yang sudah sembuh setelah mengkonsumsi KNC Jelly Gamat. Kenapa KNC Jelly Gamat? Terbuat dari 100% ekstrak teripang emas pilihan dan tanpa tambahan kimia dan tambahan lainnya. Inilah produk herbal unggulan kami, KNC Jelly Gamat. Terdaftar di Badan BPOM. Terdaftar di Dinas Kesehatan dan mendapat sertifikat halal dari MUI. Harga KNC Jelly Gamat yaitu Rp155.000 per botol. Bila Anda yang ingin merasakan khasiat yang sama dan berminat memesan produk herbal kami, Anda bisa ikuti format pemesanan sebagai berikut. Ketikkan HS strip KC, jumlah pemesanan, nama lengkap, alamat lengkap, nomor HP atau WhatsApp kirim ke 0822 4074 7374 atau seperti contoh di bawah. Perlu diingat, setiap pemesanan produk wajib mencantumkan kode produk HS strip KC. Pemesanan tanpa kode HS strip KC tidak akan kami proses. Dapatkan pelayanan terbaik dari kami. Barang sampai dulu baru transfer pembayaran. Jaminan uang kembali jika pesanan tidak sampai. Produk 100% asli dengan stok terbaru. Jika produk rusak, kami ganti dengan yang baru. Produk KNC Jelly Gamat aman dikonsumsi dengan legalitas resmi Dinas Kesehatan, BPOM dan halal MUI. Adapun reaksi dan manfaat KNC Jelly Gamat pada setiap individunya akan berbeda-beda tergantung kondisi tubuh, tingkat keparahan penyakit dan juga keteraturan konsumsi. Berikan testimoni berupa foto atau video tentang kesaksian positif menggunakan KNC Jelly Gamat. Dan dapatkan 20 botol gratis tanpa kami undi. Syarat dan ketentuan berlaku.